Mayangbu taramna opjaba galoinana Panthoi Mangang ni kokno na khurum jari ngasi su mahausagu mayang gidamakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjari wari asibu ibirakpana Yunisun laikura thaina matam amagi warini kul amada saglotpa nupa amana Bhoot sanaduna khonja miyamda akiba pikibagi warini nupa aduna mathanta haije aigi nuna lemja adusu pakhang haibu pura konsengni sakta hingle wattaba chuda hingle noptaba nupi kaya na ngaunaba sakhenba pakhang lemjani wai asi haiduna mathanta na khwetause aduga makhatai aigi sinfamna Bhoot sanaba lona Bhoot sanaduna mi ki han ai nusidaba mibu hatpa mathoi loba lemjana makhubak ani tuna phak thajna duna wa makhatai ipa ipu hakdakta lai sanarami hai aigi pawna Bhoot sanaba aduna isu Bhoot oina sanare Bhoot sanaba sisu yamna nungai khraba manida se norendi khangoi Bhoot kai khoi ani na nupi lumbaga chali poni namito nungbu nushine asi haiduna lemjana namit adabuna hauna ningsingi namidangni matamdo thengli ima haire changan chaduna tumkhre ai haire tumba yati kanate ngasidi lei hausana hoida mahak lumba chaluge aigi Bhoot ka chaluge ko lemja hawatuna mapalda thoi sumang matonda leptuna mahak na lairon ama soli aduga asumna hai ho Bhoot tabro Bhoot nangbu thongla ulaune ai khoi ani nupi lumba sasi laune mahak na asumna kaubaga saijrak pambi matol adudagi Bhoot angauba ama makhada phanchong thari maduda lemjado khangpre khangi khangi ni hinchaba hoi aidi hinchaba natene Bhoot ne Bhoot adusu Bhoot angauba aingonda khangal idu koigi aidi khangal manatina nangna kauba aduda song tharapani law ai ni nupi lumba sase Bhoot aduna haife noktuna yaine sasi laune asi haidana makhoi ani do yumdagi thoklami aduga makha tamna chatlami lemjana hai tu songi thangna bu khulasida lehausana kobi nupi lesabi masak mataw yamna phajabi amale mahak ni se ina ngawrisi ithamda chatpado tanle ai ni chatluseba ado tada ai su pakhang ni ko nangbu pakhang ma ni kai ai su pakhang ni kai ai se Bhoot pakhang ne pakhang nasak kuthi aduga pakhang ni kai nangonda bu karamba nupi nanu yabira kadari basibo hayo nangdi amna phajai ko nangnaga haife nokpa adudi yong hanubuna nokpaga chap manaina masi aingonda tasengna hawrene masa asengba haibibani koin yare ko nang tomina chalo Bhoot aisu thamoi pale nusiba kaido masak munna khangi aisu nupi kaido pamli bazani hai nangna kamaina nupi koi gadawrino nasak adu ubada nupi gane khanglaga chengkhini nangga ngangna bada isa khadang soklabani nati tada sigi ching lambi ase phawduna chatoiro chatoini sigi lambi se phawraga chatpadi tali kaigino aisa lai lei haibani ai ki jayeba Bhoot nangsu kibuga khangbra aisa khangi kaino ai khoisu ki riponi se kemta ki ruban ai yawri basidi ai asa Bhoot sanaba mini mi makhoi ani do chingi lambi adu phawduna chatlami asum setpa aduda nungsina setpagi usawasa adu phara nomlami maduda Bhoot aduna khangpre khangduna lemjada phanchong siduna nappi aduga laile hai kalai digi laino du uthaga sida hojik nongkhrido tahawdro nokse setpa phawbu hek ki oide ko nangse kumthau ne amta thuna ai sei pakhang konseng ni nang ni hekte ngonda konbi abro kondang konbudi yoi kaino sat lawthu haibani ne makhoi ani do makhata na amuk chale asam chalpana khuladu yaure lemjana makhoi yumadubu ibu kawre ni nahan thengna ki ba thongal aduda ujaw ama hobugum tawkhibani he Bhoot ujaw hobu thongal thiu nana tawrise ai do thongna ki khre ngasai gai de kiramdabani sum ki be hendile nangdi karigi kiriba kini kaino ai nunga sida hongnaribra haiwani masibo hai tumina layuna
ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯚꯨꯠ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯜꯂꯦꯃꯤ ꯇꯨ ꯀꯝꯂꯥꯛꯀ ꯊꯔ ꯊꯔ ꯅꯤꯛꯂꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅ ꯅꯥꯎꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯨ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯚꯨꯠꯀ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯩꯁ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯅꯒꯦ ꯃꯄꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯐꯨꯖꯔꯁꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯆꯩ ꯆꯥꯒꯦꯇꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯍꯩꯁ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯐꯪꯉꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯚꯨꯠ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯥꯗꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯕꯨꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯩ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯚꯨꯠ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯩꯁ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯚꯨꯠ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯚꯨꯠ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯖꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯍꯦꯔꯥ ꯏꯕꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯔꯒ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕꯁꯦ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯃꯒꯤ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ hꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯖꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩ ꯚꯨꯠ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯦꯝꯖꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯏꯁꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ
hangam thongbudi haute kobi thongbudi chaningde haiduna hairaga leidoriba isa amatang pokwa si phawba pungpen hi belida lemja na famungdagi lauri hoi ma nangbu khadangdu wadribo ngasa ya sanglakpadagi ngangbaduna hojik phawba hek lepte haiwani ho ngang khidawri ye aidi nama ina asuk yamna nganglaba si phawba karisu wakhal tabiba nate nang hai nang ngangbada lekai mi loina singnakrabani nari na taliba ahaw na chaningliba nasa si ahaw ba chaningi haiba khanglabadi karigi ahaw ba insang thongde ima aidi haisini ngasi ga hangam hek thonglamlaba uyana do maningi khongwal yore khangu masi kay adanu yenguni he hai chawri sangi haiduna phuba ngamle khali bro napa bungna aibu phuram khibali chaido haujisu lairi kawganu ho pabana imada phubado nadro imana mo ingonda phurabadi chap manana nadoini kari kandabada layu nang phamungdu da lengdana adum layu ko hayengdi khangani yenbi asoba mata layruke wafam asida lemjana haifenokduna yenbi lege haiba ima asingbagi leidiro chana bo oirabadi ima labana faida labana hetna hawani amomni leidori base amomdu leiraga nangonda marum kolhange aibu yelo imana haidu bu kainu imana hairise nangbu wakhal taro haibanine napa aduna sigan bo oina tarodana ngantana hek sikre ima ithantana nangbu chawna bu yolakibanine haujidi nang chawri napangal adu phare adu oiba tarabadi thaba inkhang suduna nama aigi mateng khajikda oirasu pangba yaidana thabak subagi waduma aingoda sunghai haibiraklaganu Ivemuna khuzam kol adu paiduna maningda thoi khuzam adu bu haidoke haina hek tawbaga maningi khongbal adudagi angawbu machu ama phanchong khalakli badu hek uram Ivemu khangpre khangi makhol thokna lauduna imungda thona senseli korino mukona laukribasina ikhoi masiti buko lemja hawutuna sakhumda changi mama bu yengduna ima amukai dore Ivemuna pakhatna ibungo maninga sida angawbu ama lehorene ha angawbu ama lehore haba aigi bhut angawbado oirabajalo kari haiba nangi bhut angawba aigi haiba natima onthokna mana singkribone lemja sumang matol aduda leptana nokphe tawduna imana fawba khangdaba thabangni mase aina madugi matungda bhut ase thadotuna aki akhang kaya pinabo hotnaki adubu pumnamak aremba taki masigi maramdi aigi bhut asina nupi dawna tawba pangdaba ma oibadagini aina mahakpu hatoke manghankhige haibasu ngamde bhut sanaraga nungaigani khalubani adubu hena awaba nangba haibado soijai imungdagi ibe muthogle masanupana sumang matol aduda leptuna leiriba adubu uraduna hai ahing asida karino nangna sumang matol aduda lepliba aduna law imungda changlau nangna asumna ahingda mapal thokpa ase toimankhre ahing sida kaisu akiba leitrabra haiwani lemjana mamai onthoragtuna ima nangi tumpham thokpa tumina tumba yadro ahingna haiba khanglabadi karigino mapalda tholakliba hai nang se egi isani ne macha amana kari tawri haibase mama mapa oibasingna yengsinpham thoktabro ho yengsinpham thoklabasu matangdo yamna chadra haiba matang jade haibadi karino thune imungda changla ula ima ai thabal yenglambani kariya thabal yenglambani haiba kadai thabalde nong thi mangba sida nanga thabal yenglini ni ha ho thabal pharak bangairiba imagi bunga nang sibu imana karam nanga narasige ahing asida mina takraga karino khanki kadawri basibo lawla yamna thuna law nahan muksu ima isa ahing da punna khangmina kibado madu kawun ahing ni ibe mutumduna leiri aigi isa na pa asina namit khudingi ahingda hawgatuna thokliba asibu kari tawbano haibado ngasidi khangdoktaba yade aina mawu singaraklibase phana kuirabani ngasidi chapchabi ama khangdokeba ibe mutumba sasinaduna hebli somdana lemjana amu khali aikhoi ima se tungkraba jalo ngahan khaidi hek na khobani ngasidi na khobagi makholga amata tade tulum nanda asuk thinglaba sibu phare dudi ai mapalda thoklage aigi bhut angobana aibu soidana ngairam lagani lemjana asumna khaladuna magi famungdagi hawolei
Mamang thong adu tapna hangduktuna makhong khongthang adu tapna thangduna mapalda thoklammi. Thokrini se. Phare. Ai su maning thong asomda oina hekta thokrake. Maningdagi thoktuna mahakna kari tawe habado lumnaga yenglake. Ibemu su hagotuna maning thongda thoi aduga mamang lomda tapna lai. Maning adomda amuk yengduna haije. Nahansu maningi khongbal asida angauba ama leirami. Madu amuk thoklaptana buko. Maningdagi yengadra mamangdabu yengadra gyan tadi. Ibemu maningda amuk yeng mamangda amuk yeng tawduna chatlammi. Somda sulem jana mamit aduna ko yengduna. Aigi but angauba adubu leibudani. Kadomda leikrabuzana. Aina kauba sisu tadi. Oh, maningi khongbal aduda soidana leiramlagani. Asi khanduna lemjana makhong tapna thangduna maning adomda chatlammi. Lemjana chasalli ibemu sulaksili. Makhoi ani do yana kha aduda gok hek thangai ni. Makhoi ani ma khangpre khangi. Lemjana, "Hoi ma, lai le sida." Asi haiduna mamang thonglomda thuna sensili. Ibemu so lai le haiduna maning thodomda sensili. Thong adu chena lo senduna sor sangna hondokni. Hush. Siramni da hojikida. Lai ni mi pura. Aheng asida aigi buthi bra haibabu siramni da. Ibemu na so haije. Is thawai manglamni da ai. Aina khanglabani. Sumaina tawrani si. Nahansu maningi khongbal asida angauba ama leirami. Haujiki aduna amuba. Ai khoing kholse angauba amuba mayam ama leire. Thuna lai khurum thokdrabadi yararoi. Siramni da ngatana. Sor hondoktuna changlei lemja sumagi kada changlagi haiduna changsile. Mama masa ani do lamyai kaya aduda gok hek thengni lemjana. Ima nangdi ahing asida kadai chaluriba? Imagi ibungo nangdi ahing asida kadai da thokluriba? Lemjana makok adu hotuna. Ima mapal thokluba. Ima so khong hapningba laduna thoklubani. Asi hainaduna makhoi ani magi kada changnaki ibemuna khali. Hausi aina thengnakiba adubu aigi isanupa asi oiraba zala. Somda su lemjana khali. Hausikido aikhoi ma oirzalane. Maning thongdaga thokli mali. Oiramni bo. Ma natradi kana oine. Khaluraga lemjado mathanta nongning laklammi. Ibemuna masanupa bu yengduna hai. Nangondani ne aina changlau haina hairibase. Hai, nana adu tadabra thuna changau. Ima nang kok tumuro kaidauge. Masi othokna wangang na gadawri. Asi haiduna sumangda kumthaduna masanupagi makhudang aduda ta paiduna imuda chingsilami aduga tummo yare mapanda ne amuk thokpa yaroi ko lam henganu yamna aiko ima sidibugo lemja magi famung aduda hipthare somdana saijrak pambi matol aduda bhut angauba aduna phamni oibu tumbasu yadi tawise ngasi ge hingse othokna kirida uthak asida aibu aigi tada adusu thoklapte nahan khedi thoklapani kaidauba yarabajana tanja asida leira konsangda huina lakau khongbagi makhol kaya ama taraklam huina adumna khongbagi makhol adu batabada mahakiba sumasum hengalaklam masado thar niklamni huina marol ama khongbane huina ahingsida asumna khongbase lambi da lai chale haina bane soidana lai chalam lagani aidi kibana yadre lai aduna ai phakrabadi kamai dawgani asumna kizana mahak leiri lemjana hepna wakhal amu khali aigi nakta leiriba bhut ase mafam amada thadokibana khwaidagi achumba khongthang amoigani mafam amada mahakbu thadokpadi yaroi ching amada thadokibana phagani ai sumhak senawada tasengna ware ai ase pakhangni haibaga pungkaw he kawre mahakbu thadokraga Bhoot Sanaba se ai toklake asumna wakhan khalambadagi lemja tumthakirami tumthaba aduda mang amakhak mahakna manglaklam mang aduda mahak bhut amuba amana koi chingduna purami lemjana bhut amuba aduda hai muthi nang naibu puri base kadai dano nang na puli base amta thuna thado aibu makhata na puragano bhut amuba aduna hairi aina nangbu puri base nangbu hatke haina puri bani aidi karigi nangbu thadokani nangdi karigi aibu hatkadoriba aibu hatkadabagi maramado thuna hayo wafam asida bhut amuba aduna nokladuna hai ai
nangbu hatpagi maram nang hauzik phauba maram adu khangjadri boy karigino nangna bhut angauba ama thadokuna umang asida tamna haliba aide nakhoida tamna hankiba leite kari aduk natural thiba nangna mafam asida laktuna nangi bhut angauba adabu phumjin khiba natra mahakna mafam asida tamna duna leire aduna nangbu aikhoina phabani nangbu hauzik aikhoina hatlagani aibu hatpiyar nakhoi bhut masen natra nakhoi ani oina hanu aidi yawa ngamloi pumnamak nangna tawraga karigi yawdaba nangda han hatlaga lore asi haiduna bhut amuba aduna makut aduna lemjagi makhori charam aduda tap mesali lemja khanglaw lawi manglanda lawba adugumna taibungda su lawi ibemu uiron tumtharabani masanu pana khanglaw lawrokpa aduda mikap thole isanu pana tabra kari tawba yawraba jana phuk hawgatuna masanu pagi ka aduda thuna chele masanu pa lemjana makut anina mathabakta thamduna makok adu haiduna lauduna leiribadu he uri ibemura sensenduna imagi bungo se nangbu kaidorage se mikap thoglo nangbu kaidorabage ba asumna hawdoklo badalem ja mikap thogle ahing sida kari mangmang luribano se wakhalam tada namai namika se humangi humangak tangai ima ai siramni deima se kari se tawroi ima leiriba sidi ima ai wa ama haiki kari wano hayo lemza mahakna mamagi mafamda losinduna thamliba wafam adabu lotuna thamlarage khanduna asumna haidoklam imana noma yena khada khuzam haidokpa thokpada khongba adage angawba mafan chongkhalai haina haikibado madu bhutni ha bhut haiba asingbani ma madu bhutni aduga nacha aina ahing khudingda hagotuna mapalda thoklibada bhut aduga wari sanabani imagi bungo nangna tawramliba asibu kari matawno haibani hayo kari matawno adugumba fattaba thabak adubu nangonda kanana taw haina haibage ima nasaigi apangbu wakhalasina thabak adubu tawre adubu haujikti ai fattaba thabak adu tawrubagi mahi phangle aigi pukning wakhalase laitaba sukngamgamtre adudi haujik kaido batai ima haujik bhut adubu manghanki batai matau karamna manghangani hayo aigi babado bhut saniduna ima su khanglamgani hauji leiriba bhut angawbase aigi babana aingonda sinabirambani asi haiduna mapabungna hinglingai matam adubu amukna haunana ningsinglaklamni ibemugi na mapuroiba lemjagi mapa bokul asi bhut sanaba mi oini bokul bhut sanaraba matungda chahi yamna nauna yamna kanana aduna leiramni handamuki mahaki anaba asi mawong amatawrami mipum khudingmakna bokolgi handamuki anaba asina mahaki punsigi aroiba soidana oikragani haina hainaram bokol na masa mathanda khangjari oh aigi punsi ase asuk nauna aroiba haibado oiragadabuko aise siba taraba aina sikrabadi aigi sa asina karamna lehogani aigi isa lemjasu mapung hana chawba haibadu oitri amarunda aina hojik sanariba bhut asina kamdauba aina sikrabade bhut ase kanada sinaramgani phare bhut angauba se aigi isa nupada cheksina sinaramlage bokolna asumda khaladuna masanupa lemjabu magi manakta kaushilami ibagi bungo la namadi kadai chakki baba imado kaithal chakki phare nama leitringai ipana nangonda wafam kar hairamge ipagi pusise makhada ne hinkigani haiba thajatre aina haigadabibo wase nang munna tawko hoi baba haibiyo ipagi bhut angauba male bhut ase ipana loshilambadi ngamtre bhut ase ipana nangonda amuk sinaramlage bhut asiga nanga puna leminaro bhut asida nangi mateng kaya amasu pangkhalo adugani lemja karigumba bhut asina maram oiduna nangi pusida yamna waba haibada oirabadi
tu masida leiriba upu asigi manungda yamna manba but makok yekba lairik ama yawani lairik adubu maina tumna thado but ado nangna phumjin kiba thado kiba khak yadego mai aduda thao baba nacha khangjare ipana but sanabase namana de khara khara khangi adubu nangna sanaba kan adudade namada khak khanganganuko ngasidagi ipagi but angobado isada sinarabaniko matang asida lemjadi magi oina but ama leire haiduna yamna harau jaram aigi but ama leiraba nungairida but ama leirabanina agi nusidaba mi kaisa kihanba yaragani baba nasa yamna nungaire masigi matungda bokul magi anaba duna maram oiduna sekirami lemjana mapana mangoda sinarama but adubo amuk sanaba hawkirami lemjana wari asibu mamada liri wari asibu taraga ibemuna nahan makai imada nangna karisu haijiba karigino napa aduna nganna sikriba dusu but sanabadagini nangsu napa dona ngantana sirage haibro aidi sibu ngamloi ima aidi sibu ngamloi adu oirabadi karigi but sanari law haujimak but ado losingadabani oima lemjana but angauba adu loisilage haina khanduna mapagi kada changduna leiriba upu adu hangdoklam babana hairamba dubu upu asigi manungda lairik ama yawbani haibani kadai laiba jana upu manungda koyeng yengbada amanba lairik ama phanglam sida laire mane sini but makugi ima lairik haibado sida laire adura lairabadi madu putharo imaga mapanda thokchi mama masa ani du mapanda thoklami sumang motal adu leplami saijrak matonda tongliba but angauba duna uraduna thongleine magi mama siga puna thoglakliba sina karigino heibu makada phan hekta chongtharasirane maikho ei kawra pura haini yengkige lemjana mallaba lairik adubu leibak makhada thamne ibemuna ibunga yare mai adu zuro he but ngasidagidi ekhoi ani lapnarasiko nang aina punna punna napi lumbaga chatmina khiba kayado amuk khana phanglarego chatlone but nang aibu waragonuko asi haiduna lairik adubu mai churami lairik aduna mai hek chakpaga uthakta tongliba but ado magi masado mai chaklakpagum tawrami mai sa phauraduna mathanta koilau larami but na lauba adubu ibemu amadi lemjana tare but haido asida lairene ima aina mai thaba asida mangonda chaklibani maikhu onduna paikragani maha asum tawna but angauba ado mai chaktuna maikhu onduna nongdol thakta paikhatkirami imagi bungo asigamba fataba thabak ase matungda tawge haina khak khangana ima nachai lanjare masigi fataba thabak asina nachai gi pusise matam kharadi wana lehelure yare yare ngasidagi wakhal taduna leiroko ngasidagidi nachai wakhal tajare thaba inkhang suduna sel thonduna imagi mateng panglaki lao lao imungda changlasi mama masa ani do imungda changkhirami asum tawna lemja do wakhal taraktuna sel tanduna mama bu nungaina thambikhirami